Riech, asante sana kwa nafasi. Bambitora, abagambi bara, abanto be community, abageni barikirwa, abaibori, abanafunsi, mbuya more? Inche erieta nkorokwa Kennedy Angwenyi, seito ere Kierira, timanyeti ng'a mbare ng'a bamaete Kierira aa? Ase gochari, gotoka Rigoma, Rigoma ward, Rigoma ward na Magombo ward, gotari chibakaine chire amo? Inche tindi mogeni ase aa, ekiagera nasomire Kano Boys ase emiaka etano, narenge omwalimu oo korwa omwaka elfu mbili mpaka elfu mbili na tano. Togakora egasi engiya, togasomia abana buya, abana bagaeta engaki eyio, nonye mbono ekerongo tokande Nairobi, nabo nkoumera abana abwo bagokora emeremo. Bono nabo nkorora buya sana ng'a nakorete egasi engiya ekero narenge Gekano Boys. Igo aiga magombo nase manyete mono, ekiagera emiaka etano narenge aa nabo twakarageire amagombo, twagachire chihoteli aa twaragera, abanto mbare omanyete abange be community eye, naende omanyete ecommunity eye ng'a ere hard working, ebwate omokia omonene sana. Bono korwa seito aria rogoro, rigoma, particularly keroka, igo bakoroka ase aya London, bakonyorana ki? London. London omanyete erieta erio riruete korwa ecapital city ya Britain. Bono London erimete ng'a ase ayio iga are developed, ng'a ase ayio iga abwate abanto bakora bakora omokia, naende mono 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 bagosomia abana. Igo tiga ng'a mbakere ng'a mbuya mono ase egasi eyio mogokora ere engiya yogotwara omokia mono mono bwogosomia abana. Bono inche narakorire obwarimu engaki ere entambe, emiaka ere emenge sana, korwa 1994. Egasi yane nogosomia abana. Naende buna omwalimu, gento nkeri gekogokia mono ekero ogosomia omwana oyo ta, na ataba oyoo, nigo okoigwa buya ng'a omwana oria one okorire ki? Oetire. Oyio taiyo orwete enda yao, lakini okorora ng'a noyoo. Igo naende buna nkobachi korora, abalimu na abanto banchete abana sana. Korora more ekero amatemu asokire, Abalimu ebakoigwa buya mono sana, na abanto ba ecommunity bonsi baigwe buya. Igo tiga totebe ng'a ecommunity yaito buna abagusii na abanto bakobwata omokia ase chisemi, na abana baito kera omwaka nigo bagokora buya. Mwaka toiyo otanya korora ng'a omogusii okorire amatemu tari na top ten, okonyora kero kende batang'ana one, two. Kero kende baa batato, ten top ntwonya komisia ase KCB, nonye form four ntori komisia. Omwana oito naba Rift Valley, omwana oito atoke Nairobi, Bogere Mata wanafanya vizuri. Iga amang'ana aya bare goteba ng'a aba chisukuru chiaito nchiaiberete amatemu, Egento keria tokogegikeria naende twagekanire, nkeri boigo. Abana baito igo bare abang'aini, abalimu baito bagokora egasi ere engiya, abaibori baito ngoakana bare efisi, nkore nkorenda bare abana buya, yagera abana bakora buya. Na abarai baito igo banchete chisukuru, igo banchete ama esemi, babekire chibesa chinyinge sana gochia ase chisukuru chiaito ase ensemo ya y'amagacho na ase ensemo ya efees. Igo ekio nakio kiagerete abana baito bagakora buya. Nonya na omwaka oria onde oetete oria onde, chisukuru chiaito chia Gusii igo chiakora buya. Omwaka oyo Nyamira egakora buya zaidi ekabua mpaka Kisii County. Bono nabo toigwete buya ase tore toigwete buya sana ng'a watoto wetu they have made us proud. Na abaibori baito egasi mwakora iga ere engiya mono sana. Bono amatuko amake nabeire Nyamira, omwesimigwa nabeire komanya buya kabisa, iga akorokwa Minda Riech. Ekero tokoumerana naye ekero agokwana, nabo nkorora ng'a omonto oyo nomonto ore constructive, oyo nakonye abanto, oyo nomonto bwanchete abanto, oyo nomonto bwanchete chisemi. Igo nkara ng'a bono etokogamba toigwanana, ekiagera ebinto biria tata gokorera abanto, na inche nabio ntata gokorera aba abanto. So we are in harmony, we are working together. Naki nateba ng'a nare komiss function eye, nonye twabwate esabari gochia Nakuru, nonye konyora tindechoka buya buya buna eminister nche efunction eye, lakini nabo nateba nabo ngocha style ende yonsi, ndegere nkwanie abanto ba Magombo ward na abana aba bakorete buya sana ase amachenu. Kwa igo inche nare koboria abanto baito ba Magombo baria more aa, abaibori, abagambi, abarai be chinsemo ao ao, buna omogambi nomobwate, yore omwesimigwa Mindariech, mtu ambaye anapenda elimu, ni mtu ambaye amependa watu, kwa sababu nani ataenda atoe pesa zake seke zake achagore ebinto ekabira ebi? Ni vigumu sana. Kwa hivyo hii ni kupenda elimu na kupenda watu. Na ako na roho safi kama huyo amesema. Kwa hivyo let me take this opportunity with a lot of respect to thank you for what you are doing for your people in your ward. This is quite good. Bono watoto, I want to congratulate you on your good performance. You have made us proud because of your good performance. Now we have come here to encourage you so that uh, as you go to school, you work hard. You embrace the school rules, respect the school authority, and uphold high standards of morals and values. Ukifuata hiyo mambo yote utapita mitihani yako vizuri na utaenda university, na ukishamaliza amasomo aikwanyore korwa amasomo aikwanyore korwa oiraneka origererie ase kwarwa origererie ase kwarwa onye kwarwa enyomba etari engiya. Your first obligation is to change that home. Change it. If your parents don't live in a good house, by the time you would have finished university or any other college, you have that obligation of changing the home. Igo and tiga mbatebie abanto baminto, gento nkeri omonto akoe ng'a five shillings, twenty, ng'a ogende osibere amarwa, ogende onywere echae. Inche bono ekero nkorigereria igo, nigo nkora ng'a abagambi abwo oitaragokonya. Omonto ogokonya noria okobwatera omwana amoe egasi gose ame amaso amasomo. Oyio nere omonto ogokonyire. Kwa igo, abagaka baria bande bande tibarochi ande oche abanto aa tokoroka London people are very good isn't it? Seito aria abanto rogoro aria mbagasibire tokagenda tokabatebia ng'a ekero ogosiba tokoira omwana sukuru, tokoira omwana sukuru ekero ogosiba. Ekero ogosiba gogocha nyomba goaka eriogi mwana tagokora ki? Tagosoma. Mwana ekero akora eriogi rire nyomba omanyete igo bono gwasaria amasomo aye esukuru esukuru. And I'm very happy ng'a abana aba buna ekorokana kia chisanduki echi nchiri bosa they are going to boarding schools. Simunaenda hapo? Boarding schools. So let us thank our parents, thank our leaders for the, what they have done for you. It is an opportunity that is there and you must be very grateful to those who are uh, supporting your education. Very, very important. Now I know. Ninajua efisi nebwate obokong'u, abaibori bagostruggle bamanya ko konyora. Ase ecounty government ya Nyamira ekerau na omosike Amos Nyaribo namaete ng'a obokong'u mboroo ase chinyomba na gosomia abana. Eki nakiagerete omosike Nyaribo, egavana ya Nyamira, agacha ne eprogramu ekorokwa scholarship. Eprogramu eye egosponsor abana 200, abana mia mbili, ecounty engima, korwa eward abana ikomi. Bono ekero okobe chiward tobwate 20, bonsi pi baba mia mbili. Bono abana abe bakogorerwa euniform, baakanirwe efees ase emiaka ene. Igo omorochi ng'a omogabana oito ngokora are egasi eye? And natebigwe ng'a omwana oyomo nanyorete escholarship ase aba bare iga iga, igo congratulations for that. Bono eprogram ende nero ekorokwa ebursary. Ebursary eye ero nabo eko egokonya abana bare abange ase ecounty government ya Nyamira. Ewiki ere omotwe, chiwiki ibere chigocha, chibursary forms chichiche kera eward, naende togotebia kera omwana agende oyie ebursary form korwa ase ward administrator. Abana baria bare chiday school nabo tokora twabaa 4000 to 5000. Abana bare boarding schools nkoegwa bare egento kechiete igoro ake. Omwana ore national school nkoegwa are egento kere igoro ake. Igo chiprogram echi ibere chikoba supported by the government of Nyamira and initiated by His Excellency the Governor, echire aimed at supporting children who come from poor households. Abana baria bakorwa chinyomba chiri chintaka. Igo tiga ntebe ng'a abana aba buna bare iga, abande mbare manyete babwate school fees problem, nonye bakogenda. Igo mheshimiwa Riech, abana aba mong'e elist buya yonsi, elist ekero chibasari chigocha koruegwa, make sure kera omonto akorire ki? Onyorire. Naende efisi nebora, Riech nora, Nabo tokobwaterana to make sure ng'a abana aba bakorire amasomo abo. Mbabasa gocha kang'e omonto oserigwe efi efisi. Kwa igo abasasi motware obwoba, tobwaterane abana aba basome bakore amasomo abo mpaka form four. Bono timbwati amange, abana mbare nara bare sponsor babete sponsored by BH Foundation, bakaegwa chisanduku na binto binde biogotumia ekero barenge in secondary schools, naende omogoko omonene ng'a they have passed, they are going to university. Bono bataka bacha nabwate kende lakini mbae mia tano mia tano bache batumie buna efuel ende etransport. Ngai more mko wapi? Ore wawili. Newton Gasuguza, nilifanya Uganda Primary, Uganda Nyakanyaka Secondary, nikapata B minus. B minus. Yes. Good. Naitwa Glenn Mige, nilifanya kutoka Kinyamwari, nikapata 327, nikaenda Wangapala, nikapata B plain. Bono omorochi ng'a mbuya? Bosi nabarabwo nabaire 1000, bache banyore kera omonto mia tano mia tano, ekero bakogenda esukuru bakore ki? Baike buya naende bakore omo omoki. Naende ekero more university, fanya bidii, fanya bidii naende motware amasikani, mo mosike amachiko ya university, egere mokore moche gochenchia ecommunity eye. Bono. Momaeti ng'a abana aba nataka kobagorera esoda? Mheshimiwa, nilikuwa nataka kuwanunulia soda ya 4000 eh? Eh, wakunywe soda alafu na mkate na mkate. Bono mheshimiwa, tiga nte ng'a mbuya mono ase ogonchika na inche inche go celebrate this day uh, because uh, of our students ambao walifanya vizuri na wanaenda, wanaenda secondary schools. Kwa hivyo abanto ba Magombo mbuya mono, Nyasae abarende, naende nasabeire abana aba bakogenda bakore ki? Bagende buya. Mbuya, thank you very much.